Mira, mi gente, una cosa curiosa aquí, a ver si la veo completa. Un árbol y nació arriba de una piedra, de un coral cuadrado. El coral aquí estaba de adorno, como de muro. A ver si la ven completa ahora. Es una belleza, es una curiosidad increíble. Y lo más bonito, que el dueño de esto la está vendiendo. En 2.500 pesos están vendiendo esta mata. A ver si la ven. Vaya. Lo que es la sobrevivencia, lo que es el deseo de vivir. Bueno, ya vieron que esta matica aquí, este árbol que sobrevivió y ha crecido aquí por la naturaleza propio de ella. Bueno, hasta ahí llegamos. Esto es para que vean el deseo de vivir lo que son capaz de hacer la naturaleza.